Sur, Naim ada? Lagi pergi, Pak Haji. Lama kagak? Surti nggak tahu, tapi perginya udah dari tadi. Gua tunggu aja dah. Nggih. Mbak Surti, cabenya nggak usah dimasukin lagi. Kan tadi udah. Oh iya ya, sampai lupa. Piye toh? Stop, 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 stop. Iya, saya tahu, Be. Ah, gua sering lihat orang di lampu merah motor nyelonong. Saya tahu itu lampunya merah, makanya saya berhenti. Ah, merah-merah alasan lu aja. Kalau kagak itu malah nyelonong juga. Ya enggak lah. Udah jalan. Jalan gimana orang merah? Mana merah? Udah hijau no. Makasih ya Mbak Tini. Sama-sama Mbak Surti. Mari Pak Haji. Laris manis. Sur, Iya Pak Haji. ada air panas? Ada. Gula? Ada. Kopi? Pak Haji minta dibikinin kopi. Lah, lu kagak parkir di dalam aja, Pur. Nggak usah, sini aja, Be. Ya udah, tungguin gue ya, bentar doang kok. Ya, Habis itu lu antar gua ada balik ke rumah. ya. Lu jangan iya-iya doang, tungguin gua. Iya, Be. Gimana, Din? Kopi lu, John. Panas, Pak Ji. Duh. Makanya jangan main HP mulu. Iya. Bang Udin, ngomong-ngomong parfum kemarin gimana Bang Udin? Gua kasih nyak gua biar enyak senang. Iya, itu benar. Kalau nyenengin orang tua itu hukumnya wajib. Iya. Tin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngaji, Mae? Iya, ikutan yuk. Gua udah minggu kemarin. Minggu ini istirahat dulu. Tin, kalau bisa mah pengajian itu ngikutnya tiap minggu, kan? Jadi ilmunya juga nambah terus. Ya. Ya udah, ntar gua nyusul. Gua belum mandi. Gua cuman pakai parfum doang. Bener. Emang beli di mana parfumnya? Gua dibeliin sama si Udin. Dia baik bener ya. Ya, Mae, gue kagak nyangka dia bisa perhatian sama gue. Oh, dibeliin sama si Udin. Iya. Emang apa? Maaf ya, Tin. Wanginya nyengit. Nggak cocok kalau dipakai buat umuran kita. Cocoknya dipakai sama yang mudaan. Masa sih? Kopinya Pak Haji. Sur, si Naim masih ngomel. Surti nggak tahu Pak Haji. Tadi pagi Babe cuma masih ngomel-ngomel aja. Ngomel gimana? Gua kemarin kesel banget sama si Murad. Udah bikin gua jantungan. Tapi gua nggak boleh marah. Gua nggak mau nyimpen dendam. Kata Naim. Nggih Pak Haji. Ah, gua kagak percaya. Suara si Naim kagak kayak begitu. Ya iyalah Pak Haji, itu kan suara Surti. Udah lu di sini aja, temen lu ngobrol. Nggih. Mbak Surti. Beli gado-gado. Iya Mbak Ratna. Permisi, Mas. Iya. Lagi nunggu ya, Mas? Iya. Kamu juga lagi nunggu ya? Enggak sih, sebenarnya aku dagang, Mas. Dagang apa? Oh iya, nih. Ada powerbank, ada sarung HP, sama HP gurita, Mas. HP gurita itu apa ya? Ini loh buat taruh di motor. Nanti taruh di sini, pasti handphonenya nggak bakal jatuh. Aneh, bentuknya bukan kayak gurita. Kayak apa, Mas? Kayak bibir monyong tapi banyak gitu. Ah, Mas bisa aja. Masa sih? Jak. Bang Opik jadi tinggal sama kamu sama Pur? Kayaknya sih jadi, cuman nggak tahu nih belum ada kabar. Ya kamu yang nelpon atuh, Jak. Ah, males ah. Nggak punya pulsa ya. Punya. Punya pulsa tapi lowbat ya. Mas, kalau yang punya lowbat pakai powerbank ini aja, murah kok, cuma 100.000, kapasitasnya 12.000 mAh. Bisa langsung pakai loh. Tapi harganya itu loh Mbak, mahal. Tenang aja Mas, nanti aku kasih bonus HP Gurita. Nih. Mau ya? Ya, mau ya? Boleh deh. Yes. 60. Iya. 40. Oh iya. Pas ya Mas, ini barangnya. Oh iya Mas, ini ada kartu nama, kalau Mas mau beli lagi, hubungin aja. Kalau misalnya nggak beli, tapi mau nelpon banyak boleh? Boleh kok. Gitu dong. Ya udah Mas, aku mau berangkat dulu ya ke kantor dulu. Ya udah, tapi sorry nggak bisa nganterin ya. Iya nggak apa-apa Mas. Soalnya lagi nunggu. Emang Masnya nunggu siapa? Oh, bapaknya ya? Ya udah Mas, saya berangkat dulu ya. Makasih Mas. Makasih ya Mbak Surti. Sama-sama Mbak. Saya duluan ya. Iya. Pak Haji jalan dulu. Laris manis. Kopi gua udah habis ya. Pak Haji minta dibikinin lagi. Kagak. Gua mau balik aja. Gua pengen ke kamar mandi. Kamar mandi di sini juga ada Pak Haji. Kagak. Ojek Bang. Ayo Neng. Mati, Tis. Ini gua bawa aja dah. Pengen narik ya. Orang belum dikontakin. Berangkat. Nya. Apa kabar? Alhamdulillah, baik. Ngapa lu? Nggak apa-apanya. Cuma parfumnya terlalu nyengat. Gang depan, Bang. Ya, sampai. Makasih. Sama-sama. Berangkat. Tis, Tis. Anterin gua. Kemana? Ke rumah. Untung saya belum mutus 100% ya. Yuk. Berangkat lagi. Ya, Pur. Tadi Haji Murad kesini. Kenapa? Nggak tahu. Hah, biarin aja. Ntar juga dia balik lagi. Pingsan kali, Be. Lu kagak boleh bercanda. Ntar kejadian beneran, tahu rasa lu. Tuh kan, kejadian bener.